Halo semuanya, kembali lagi dengan saya Erwin, sales eksekutif dari Ion MT Haryono. Nah, pada kesempatan video kali ini saya sedang ada di mobil Hypertech HT Premium. Nah, di sini saya ingin memberitahukan salah satu fitur entertain ya dari mobil Hypertech HT ini yang beda dari lainnya. Nah, kita lihat ke head unitnya, lalu kita klik shortcut nih yang sebelah kursi ataupun volume, posisinya ada di tengah-tengah. Nah, kita klik. Nah, di sini ada beberapa pilihan. Pertama ada race mode, natural sound, dan campfire. Untuk race mode yaitu menu ketika kita misalkan nih lagi parkir, terus kita nunggu istri atau pacar, atau kita mau istirahat dulu. Nah, kita bisa aktifkan ini. Nah, kita aktifkan dan juga kita setel waktunya berapa lama. Nah, nanti kursi yang ada di kabin depan ini akan reclining ke belakang dan akan memberikan sensasi santai buat kita. Sekarang ke campfire dulu ya. Nah, campfire ini dibilang yaitu salah satu fitur entertain buat cuaca yang lagi dingin nih. Nah, nanti akan memberikan sensasi hangat ya di dalam kabin seperti itu. Natural sound. Saya gedein volumenya dulu. Nah, di natural sound ini ada beberapa fitur seperti efek suara. Yang pertama ada suara hujan, terus angin, terus laut, suara burung, petir, dan juga suara serangga. Nah, kita lagi istirahat nih, nyalain rest mode. Kita aktifkan juga ini nih. Pertama, kita coba suara hujan ya. Nah, bunyinya seperti itu. Lalu suara angin. Suaranya kayak badai. Nah, suara laut. Nah, atau suara burung. Suara petir. Nah, ini suara serangga nih. Kita juga bisa kombinasikan suaranya. Oke, sekian dari saya. Semoga video ini bisa bermanfaat buat Anda yang sudah memiliki mobil Hypertech HT ataupun yang belum, bisa mencoba fitur ini dengan saya. Dan jangan lupa untuk pemesanan ataupun test drive, layanan konsultasi, silakan hubungi Erwin di nomor yang ada tertera di video ini. Terima kasih.